Trial lang daw, sabi ng nanay. Okay, isa pa. Tama yun, kids. Tama yun. Isa pa. Okay, game. 1, 2, 3, go. Bato. Wait lang. Game. 1, 2, 3, go. Bato, bato, pick. Okay. Kunin ang mga nanalo. Magbabay ng iba. Okay. Okay. Ito. Bigyan nyo daw kay Ate Jerusalem. Okay, yan. Sige, game. Dalawa kayo. 1, 2, 3, go. Bato, bato, pick. Okay. Okay, tatlo na sila. Paikot nyo na yung tatlong yan. Okay, para sa ating... Okay, tatluhan. Game. 1, 2, 3, go. Bato, bato, pick. Set. Okay! Ang ating champion ay si Jelay. Walang iiyak. First rule.